Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpaw hankichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chayakamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan informativo regional o diario digital sapa punchaw lluqsiykamuchkanchik kay plataformas digitales nisqantakama como Facebook, YouTube y chayñataq lluqsiykamuchkanchikta a través de radio, radio 100.5 hinaspa 87.9 Radio Agricultura wawqillaykuna panchallaykuna. Ahí está, ya uyarinaykichik, uyarinaykichik wawqichakuna, panichakuna kay programallanchikta ay hinaspa siempre, siempre sapa punchaw lluqsimuchkanchik riki ima willakuykunata qhipirikuy. Bueno, qam taytanchik sutinpi rimakuykulla, horanchik riki 8:09 de la noche, kunan kachkanchik 18 agosto killa, paqarinqa 20ña, paqarinqa 20ña mamallay. Mama horapas horacho punchaw pasachkan aw. Chayninta riki chaynallataq yachasqanchik hina qayna punchaw rimarirqanchik kay para param riki domingomanta qallaykus lliw churarullasqa Limata, Arequipalawta, chaynallataq wak Moquegua, Tacna lawkunata, lliw riki ñankunata kallarun, llaqtakunata yaykurun, llaqtakunata yaykurun, por ejemplo wak Tacna lawpi llaqtaman yaykuruspa lliw tiurun wasikunata, carrokunata lliw harkarun, carrokunata lliw tiurusqa wawqillaykuna pallaykuna, mana haykallachu harkarun como puntanta riki ña harkaramunña carro saychaykunankama wayqu hananta hamakuykun. Chay yaku hayparun riki ruedankunata lliw pamparun achu machu machu camionkunapata. Chaynallataq riki carrokuna wakiq perdisqa porque altomanta ripukaykamun rumikuna hinaspan hapirullan carrokunata sayarayachkaqta porque kay costa lawta kay sur lawta parakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpitaq chay kachkanman nispa nichkanku, chaysi kachkan, gracias kay huknintaraq qawachaykusunchik chaymantaña riki rimarisunchik, es por tornado marino en Chile. Iman chay? Watan watan rimanchik anticiclón del Pacífico del Sur, chaysi kachkan Chile uranpi wawqillaykuna pallaykuna, chay anticiclón. Entonces chay anticiclón wawqichakuna panchakuna riki kay llapa yakuta pukurimuchkan kay hanay lawman y kay hanay lawpiñataq riki yachasqanchik hina kay fenómeno del niñowan yaku quniri hinaptin riki concentración atmosférica lluviosa nisqan chay parakunapaq riki Arequipamanta uray lawman concentrakun chay kachkan linda riki kay quninan y ura lawmanta chirinan. Tin chaynapi kay costa lawkunata riki parachkan wawqillaykuna pallaykuna porque según Sename nichkanraq Kay paraqa siguinqaraqsi kay punchawkunapi nispa. Chaynata riki wawqikuna panikuna rimarichkan Senami, Defensa Civil paykunapas qawan qawanlla kasunchik, ama llumpayta illasunchu waklawman. Qunqayta kayna harkanakuypas karunqa hinaptincha mana chayarusunchu destinonchikman, mejor suyachaykusunchik kay temporadakuna pasanankama nispa, pero haykapikamaya suyanapas kanqa, porque viajekunata domingo tarde, lunes achiyaq qayna punchaw achiya chay lliw harkarun, atrasaron. Huk kachaqay carretera wawqillaykuna pallaykuna llikisqa kaku chawpimanta, chawpimanta chay riki hayka punchawpirachiki chayta allichanqaku, ña carrokunatapas desviarunkuña huk lawmanña wawqikuna panikuna, ajuta riki naykus chay aju muyukurunku ya totalmente liberasqaña kachkan porque wayqu kakuchkan riki machu machutam kallarusqa, incluso chay kallasqanpi autotapas willpukuykusqaraq puka autochata. Entonces chay kachkan kay justamente kay anticiclón pacífico nisqan y más fenómeno del Niño chay tupanakuchkan kay sur nichkanku. Mana chayllachu astawanqa kay Chilepi risunchik wak Chileman chaypitaqsi rikurirun kay tornado, tornado wak Antofagasta nisqan lawpi. Chaysi kay yakuta riki upukuchkan hinaspanñataq puyu puyu alton chaytantaq wischumuchkan chay parakuchkan. Qhawarisunchik kaqay kaymi chay tornado. Qhaway wawqikuna pañikuna kay videopi kay muyukuchkan kaypi yaqa chupachina, yaq misip chupan hina, conejopa chupanchu kanpas. Aqay kay muyukuchkan kaymi suquchkan yaku lamar qucha yakuta wawqillaykuna altomi altoñataq kaqaya puyu kachkan yana yana hinaspañataq parakamuchkan. Un fenómeno natural, natural kayninpiqa, pero manas kaynakuna kaqchu riki aw, mana kaynakuna kaqchu taksachallaraqsi kasqa muyu muyucha riki wawqikuna panikuna hinaspan chay muyu muyuchamantaqa mastaña mirakurun. Aw, kay pasakuchkan kay lamar qucha ukupiya, lamar quchamanta riki muyu muyuykuspa huqarichkan kay Antofagasta nisqan chay lamar qucha chimpanpi aw, lamar qucha ukupiya, sino Antofagasta chimpanpi kay lamar qucha ukupi. Y chaymanta nichkan chay chay ruwaruptillansi aluvión kanman kasqa kay norte de Chile. O sea, kay domingo paraqa hasta Limakama ayparamusqa, Limatapas pararon. Chay paraqa justamente kay tornadopaq kawsanpisa. Chaqay niwachkanchik, kay tornado rikurusqa hinaptinñataq kay norte de Chile, norte de Chile wawqillaykuna pallaykuna kachkan, chayman tupaq kachkan Tacna. Chay hanachallan kachkan Arequipa. Pero imaynanpitaq Limakamaqa? Bueno, chay puyu riki chaykama chayarun, Limakama chayarun, chaya kay parakuna riki wawqichakuna panchakuna. Chaqay explicación, explicación. Chaqay nichkan kay tornadom karqa, hinaspanmi chay chay tornado tukurun, hinaptinñataqmi aluvión nichkan, aluvión ninanqa riki nisyu nisyu para ninanmi. Entonces Chiletapas igual llapa chay hatun hatun desierto ninku, desierto Antofagasta chayta riku wawqillaykuna pallaykuna lliw nuyurun chay seguramente kay fenómeno niño pasaykun kay fenomenokuna pasaykun hinaptinqa imam pasan waytarikunqa waytarikunqa kawsaparikunqa wawqichakuna panchakuna. Chaqa nichkan ña daños severos a la zona. Pero mana riki kay noticia internacionalista qhawachkanchikchu mastaqa solamente qayna punchaw qawarqanchik kay Tacna, Moquegua, Arequipa, Lima chayllamanta. Pero sur lawtapas, o sea kay vecinunchik llaqta Tacnata pasarusunchik chay uraykunatapas lliwsa locorun, loco para costa lawta wawqillaykuna pallaykuna, costa lawta. Entonces ahí está. Ya ña tarirunchikña pim huchayuq kay nisyu para kay costanchikta chayananpaq Limamanta qallaykuspa sur lawman, más bien Icamantachus mana llumpay willakuy chayamunchu, pero Icakunatapas parakacharisqas wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaynallataq kay Limata yachasqanchik hina Limata riki chayarun Villa María Triunfo, Villa El Salvador, Chorrillos, chay incluso San Juan, San Juan chaykunata chayarqarin. Chayqaya Chorrillospi naman chay local comercial o mercado ninchik, chay mercadoman, mercadopas riki mistipi, en realidad hatunmiki wawqikuna panikuna, hatuman yaykurusqa Chorrillospi hinaspan kaq lliw kawsaykunata nuyurullan wawqillaykuna panikuna, papakunapas, zanahoriakunapas kay imaya kay kakunpas kay pampapi unayuq kas tulluchayuq kasqa no sé mayqin productoya kay lliw nadiakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, cebollakunatapas yakumanta challparullasqa dañakurun nin. Mana chayllachu, como cablekuna riki mercadopiqa kaylawman waklawman cruzachkan chaypis karusqa riki cortocircuito y no, o sea, apagón nisunchik, mejor dicho, apagón, porque cortocircuito nisqaqa riki diferente, ¿no? Apagón karunman kasqa, porque chay yakukuna pasaron, cablekuna, entonces chay ama electricidad pasarunanpaq posiblemente apagaykurqakupas, hinaptin hasta refrigeradorakuna o conservadora chaykunapas manaña funcionasqañachu. Hinaptinsi lliw perderon wawqikuna panikuna, lliw perderon. Además kay punchawkunapi Limataqa rupachkan, chaysi mejor wawqillaykuna pallaykuna ya apakuychik apakuychik nispa lliw regalakunkuña llapa comerciante, me decía pérdida, pérdida ña prácticamente. Yanqa ismunantaqa, yanqa wischunantaqa mejor ya apakuychikña, ñuqayku limpiasaqku, mayllasaqku, ya para nosotros trabajo mejor, rantikusaqku ukchataña, musuqchataña nispan mejor regalarunku, porque nichkanku chay localta sumaqta limpianqakuraq, limpianqaku, desocupaykunqaku, hinaspa limpiaykunqaku, fumigación, desinfección nisqantapas ruraykunqaku, porque hasta desagüe yakukunapas yaykurqarinsi riki. Desagüe, colapso de desagüe, kay Ayacuchopis manachu pararon hinaptinqa colapso de desagüemiki kan. Ay, foton churaykusunchik, aman chay tornadota qhawarisunñachu, chay tornadonchik dejaykusunchik. Ay, kay fotokuna churaykamunku, hasta zanahoriapas, papapas, kaypi ima productokuna, kay nadiakuchkan. Chayta sumaqta limpiaykunqaku, hinaspa desinfeccionta ruranqaku, fumiganqaku, hinaspas kaqlla kichanqaku. Chayqa demoranqa, quizás kunan punchaw riki lliw regalakurunku, paqarin limpiaykunqaku, mincha fumigaykunqaku, o quizás paqarinllapas tukuruspaqa fumigaykunqaku, hinaspaqa riki huk punchaw iskay punchawtan fumigaykuspaqa dejachaykunanku, porque chay kachkan riki todo veneno, veneno tóxico. Ay, hinaptinqa hasta uruchakunapas, chuspichakunapas, zancuditos o imachakunapas rikurinman. Chayta riki mejor fumigachaykunqakuraq, chayna pasakuchkan Limapa wawqikuna, panichakuna. Chaynallataq waykuqa mana tukuchkanchu, chaqay Cuscotapas churarusqamiki, kay Sacsayhuamán lawta, chay Ollantaytambo chay lawta manachu wayra qayna punchaw qawachkani domingota wayrarusqa. Chaynallataq kay ruta Quillabamba Cusco, chaytapas lliwsi riki kay waykukuna harkaraqarin wawqichakuna panchakuna. Zona Quillabamba Cusco afectasqa kaqay karun. A mejor uyariykusunchik, a ver, manachu kasqachu música, mejor musicata apaykusunchik. Kaqay kay wayqumi hamukuykus, incluso canalchamis kasqa, kaypi kaqay carreterapi kaqay mito kakuchkan. Mito kakuchkan, ceniga kakuchkan, ni chimpanapaqpas hasta chakichaykunankama parakuchkan kaqay hina parapi waqay plastikuwan tapakuykuspa o wakiqa riki kapuchanku kan, kapuchanku kan, chay kapuchankuwan churakuykuspa kachkanku wawqikuna panita, hasta incluso paraguas, kaq kaypi panchanchik wawqichanchik paraguawan churakuchkan, chaynam pasakuchkan llaqtanchik kaqay parallaña para kaqay hinalla parakuchkan ayta. Hasta Cusco llaqtanchikkunata afectachkan, bueno, simplemente willakuy wawqillaykuna pallaykuna qawan qawanlla kasunchik llaqtanchikkuna chayaptinqa riki kachun zonas de escape, kachun ya qayanakuyninchik, yanapanakuyninchik, runtu parakunapaqqa riki cohetenchik listo kachun, nada más, nada más wawqikuna panikuna. A ver, risunchik kay Carmen Alto, a ver, kay sector Carmen Alto o distrito de Carmen Alto, chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna auto ripuchkaspan puyti puytikuspan wasimanraq yaykurun wawqikuna panikuna, chaypi riki chay autopi kirisqa tarikullanku, paykunatas yanaparunku, Serenazgo de Carmen Alto pasaspan yanaparun, chaqay Hospital Regional Ayacuchoman apanku, SAMU paykuna rikaw Sereno de San Juan Bautista paykunapas yanapakunku, wawqillaykuna pallaykuna, chaqay rescate de pasajeros nisqanta ruraykullanku, imaynanpiya kay chay materia de investigación kachkan riki velocidadwan rispachu, chukarunanmantachu, sinkachu, bueno chay mana yachakuchkanraqchu, pero nichkan huk runas chay ukunpi riki darusqa total riki seguramente cinturonniyuq karqa rikaw, y chay chaynallataq kirisqakunapas karun wawqikuna panikuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari. Mas rimari wawqikuna panikuna mas rimari chaynallataq rimasunchik ya a ver kaypi pimantataq qallaykusunchik ah del candidato. Ay, candidatonchikkunata rimaykusunchik wawqikuna panikuna, pero mana kay Huamangapi kaqmantachu, sino candidato de Bagua, ah, de Bagua wawqillaykuna pallaykuna. Ah, candidato del gobernador para Amazonas, tayta Amílcar Díaz Mendoza. Imataq pasakun kay candidatowan paysi riki richkan como candidato kay elección hamuqpi como candidato para gobernador de Amazonas, kay región Amazonas. Yunka Huarina, Loreto lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Tayta Amílcar Díaz Mendoza, paymi kay candidato al gobierno regional de Amazonas. Paypa contranpim warmikuna, sipaskuna, tacha nisqanta presentaykusqaku. Ah, es una tacha contra su candidatura, pero imataq motivo kay candidato contranpi chay tacha presentanankupaq? Por ser muy guapo, por levantar pasiones. Llapa sipaskunas wawqillaykuna pallaykuna paymanta enamorakun suma sumaq atakachaw misti runa kasqanrayku. Ah, ese es el motivo, wawqillaykuna pallaykuna. Ah, presentaykunku chay tachata por ser muy guapo, muy, muy guapo, por ser mata pasiones o levanta pasiones, mamallay, mama. Y justamente nichkanku es un muñeco de torta, mikurukunapaq hinam chay runa, nispa. Pikunataq presentaykurun? Frente Único de Damas de Chachapoyas, Bagua, Bongará, Condorcanqui. Ah, kasqa hasta Frente Único de Damas, ah. Claro, warmikunapas organizasqam kachkanku, rika puntatam Club de Madres nisqan riki sutin karqa, ahora son Club Frente Único de Damas de Chachapoyas. Paykuna organizakuykusqaku hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna presentaykunku tacha contra este candidato. Pitaq chay presentan utaq chay pitaq chay presidente o chay tachadora nisunchik ya, tachadora es Luya Rodríguez de Mendoza y Utcubamba. De Mendoza nispaqa incluso casadachiki kay warmiqa, porque taytanmanta Rodríguez, qusanmanta de Mendoza. Casada warmi presentaykun kay tachata por ser demasiadamente bello, por ser muy guapo. Chaypis cree que kay jurado electoral especial de Chachapoyas nisqanman presentaykunku kay tachata. Hinaspa riki qillqaykusqaku 12 paginataraq. Hinaspa chaypi acusachkanku, o sea, es acuso, pero porque tachanaykipaqqa riki acusanayki por algún delito, mana allin rurasqanmanta, otaq pakasqanmanta, chay hoja de vidanpi taparonmi, kayta mana willakunchu, wakta mana willakunchu nispa, ¿ya? Pero mana chayqa kanchu kay tayta candidato Amilcarpa contranpiqa, sino ima nichkansi chay contenido principalmente kay candidato riki acusanikun por ser levanta pasiones, mirada con efecto hipnótico, es demasiado guapo, mamallay, mama. Ahí está, ima ninqaya jurado electoral especial aceptaykunqachum kay tachata imaynaya wiraquchakuna, wawqichakuna, panchakuna, ahí está su foto, ¿ah? Para ustedes, ¿qué tal son? A ver, chicas de Rimarinincha, kachkan programanchik uyariqa, sipaschakunapas. A ver, qamkunapaq ima ninkichiktaq kay candidato, ¿es demasiado guapo o no? ¿Es posible la tacha o no? ¿Ah? Allinchu tachanku icha allinmi gobernador kachun ninqakuchu o ninkichikchu qamkuna, ninkichikchu qamkuna tapuchkaykichik. Bueno, ahí está la tacha, ya jurado electoral especial pa makinpiña, riki wawqikuna panlakuna. Chaynata, a ver, de nuestros candidatos, a ver, de nuestros candidatos, candidatonchikmanta rimarisunchik, jurado electoral especial tachaykun iskay candidatonchikkunatapas al gobierno regional de Ayacucho. Bien, kayqa riki personero legal pa makinpi seguramente kay tachaspan jurado electoral especial riki nin ya kachkanmi punchawkuna ya kaypi riki tachata subsanaykunaykichikpaq nispa, pero jurado electoral especial niykurun riki ya tacha ha sido fundado contra Omar Flores Yarros. Omar Flores Yarros richkan riki con por candidato de Perú, primero de los Vizcarra, anchaypitaq richkan candidato a la provincia de Huamanga, tayta Edwin Flores, ah, claro, el tayta Edwin Flores richkan riki como candidato, el vinchino, wawqikuna panikuna, un candidato para la provincia de Huamanga. Huknintañataq tachaykunku kaypi qawachkanchik a Román Fortunato Quispe Congacha. Payñataqmi richkan riki por el caballito, caballito azul, batalla Perú. Iskaynin riki candidatos al gobierno regional de Ayacucho. Aunque kaypi kay resolución lluqsimurqa qhipachataña kay noticiakuna chayamun, 13 de agosto taraq lluqsiramus, wawqillaykuna pallaykuna, ya son unas casi una semana ya, ya ya semanaña. Kay lluqsiykaramun kay resolución de kaypi kay nichkan riki fuera de carrera, o sea, ya chay tacha riki funcionaron, declaraykun fundado nispa. Entonces, kaywanqa niwachkanchik kay iskay candidato manañam candidatoñachu nispamiki. Por ejemplo, caso de Omar niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna por delito de negociación incompatible kachkan riki sentencia penal. ¿Ah? Sentencia penal kachkan por delito de negociación incompatible. Chay sentencia kachkan kay gobierno regional Ayacuchopi pay llamkapakurqa y chaypi llamkapakusqanmanta, puntata llamkapakurqa, chay llamkapakusqanmanta mana kunan candidato kasqanmantachu, justamente kunan candidato kasqanpi riki payqa riki gobierno regionalpi ñam trabajarqaña, por lo tanto kay kachkan riki sentencia, así que no hay problema, así que ya tachamos nispa riki tachaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso chay condenanpi kachkan 4 años y 2 meses de pena privativa de libertad. Yachasqanchik hina wawqillaykuna pallaykuna kay condenayuqkunaqa manam riki presentakunankuchu ni como candidato, sea al gobierno regional, provincial, distrital utaq regidoriamanpas. Chayta chiki tarirunku oposicionkuna, hinaspa riki presentaykullanku kay candidatokunapa contranpi, principalmente contra Elmer, como Omar Flores, mamallaman sutinta cambiachkanchik, contra Omar Flores y chaynallataq riki Román Fortunato. Haykam kasqa kay Omar Florespaq sentencian 4 años y 2 meses de pena privativa libertad efectiva. O sea, cárcelpi tiyarqa chay fechakuna. Flores Yarros, Omar Flores Yarros, pay ñariki chay lluqsiramunña ña rehabilitado nisqanña wawqillaykuna pallaykuna, qayna wata noviembre 2025 nisqanpi ña lluqsiramunña documento rehabilitasqañam payqa ñam paganña delitunta nispa, pero igual presentaykusqakuma tachata chaqay kachkan resolución resolución 01697 2026 Jurado Electoral Especial de Huamanga, Jurado Nacional de Elecciones, chaypi nichkan wawqillaykuna como kachkan sentencia en primera instancia 6 años pena privativa libertad, chaynapim kay tacha riki kaykullan, por lo tanto fuera de carrera electoral nispa riki. Igual huknin candidatopapas wawqillaykuna pallaykuna resolucionnin kachkan, así que ya tenemos menos 2 candidatos. Manañam riki Perú Primero rinñachu y Batalla Perúpas manaña rinñachu. Así que ya tenemos menos 2 candidatos para Ayacucho a la gobernación regional, ¿ah? A la gobernación regional. Entonces, chaqay wawqichakuna panchakuna, kay willakuy riki chayarimuchka wasichaykiman llaqtachaykiman, imaninkitaq quizá candidatoykiraqpas. Kaypi riki Edwin Flores kallpata riki perdiykullanqa tumpaniqchata porque apuntaniqpim richkarqa Edwin Flores riki como candidato al municipio de Huamanga estaba en buena posición, más o menos, mana punta punta chapicho, pero más o menos regular richkarqa, pero manaña candidato regional nin kaptinqa quedó al aire, aunque todos los vinchinos nichkaraku riki, vinchino kasqanrayku miki votaykusunchik paypaq nispa. Vamos a hacer voto cruzado, pero qamqa kanki chay huknin partido, no interesa, vamos a hacer voto cruzado nichkaraku riki mayor parte. Kunan imaynaya quedanqa kaypi, pero pierde fuerza, pues pierde fuerza. Ama bueno, qhawarichkasunchik, aunque candidatokuna ari kay Huamangapaqpas luchaykullachkanqa wawqillaykuna pallaykuna, hay una campaña fuerte, fuerte kunanqa hasta Vinchospipas, kunallan Vinchosman kutirisunchik, pero kay partichataraq tukuchaykusunchik. Chaynataqa tenemos otro candidato y al alcalde también, alcalde tayta pim kay wiraqucha Ulises Huamán, Ulises Huamán, actual alcalde de Carmen Alto y candidato al regidor para Huamanga, ya ves, a la vez es alcalde y a la vez es candidato, este tayta Ulises Huamán. Paypa.